Sheila Hoti. Kad ostane sjeta. Kada pramen kose na čelu osjedi, od mladosti rujne, kad ostane sjeta, znaćeš da baš tada ponajviše vrijedi, da nečija duša po tvojoj prošeta. Kad osmijeh čarni ukrasi ti bora, što sačuva vjerno mladalačke snove i na svaku tajnu sakri odgovora, e ta bora tuđu u naručje zove. Zagrljene bore sjedi pramenovi, kad zaplešu vito ples iz mladih dana, znaćeš koliko vrijede nasmijani snovi i ta druga duša davno obećana. Kad sačuvaš tu u srcu jednu tajnu, kada suza krene, drhti nostalgija, i sačuvaš tuđe oči u beskraju, i sačuvaš ruku što najviše prija, voleći ih ko u aprilu ili maju, onih davnih dana i tog davnog ljeta, znaćeš tek kad srca stara zaigraju, koliko sve to vrijedi kad ostane sjeta.